dia mainang. Ah, apa maraha? Holak ko sudi. Basa pola doho tau tuson anggo holak ko do. Ima diho eda nehot ma. Unang bepatuk kihu. Naung lao ma. Namangulu masih bare soon. Unang hoholan na dijabu. Pitor lao marsaur tu aka parsaura muna somal. Pitor lao homaronan. Nyobain paronamu. Lao tu parpunguan dohot margareja. Nyobain durung-durungmu. Mulu adong aka paradaton ihut tondongamu.